Batuk merupakan salah satu cara tubuh untuk membersihkan saluran tenggorokan. Jika gejalanya cukup serius, seseorang perlu penanganan medis. Meski gejalanya ringan, batuk salah satu penyakit mengganggu aktivitas. Nah, belakangan ini pir kukus ramai diperbincangkan karena khasiatnya yang dipercaya bisa sebagai obat pereda batuk. Biasanya, pengobatan herbal batuk identik dengan meminum air jahe yang telah direbus. Resep pir kukus ini masih menyertakan kehadiran jahe untuk meredakan batuk. Namun, kehadiran buah pir yang memiliki rasa manis tentunya akan membuat rasanya berbeda jika dibandingkan dengan meminum air jahe. Kira-kira sobat herba tertarik nggak nih untuk mencoba pir kukus ini? Adapun beberapa manfaat yang terkandung dalam buah pir. Di antaranya 1. Meningkatkan daya tahan tubuh. 2. Melancarkan pencernaan. 3. Menjaga kesehatan saraf. 4. Menjaga berat tubuh. 5. Menjaga kesehatan kulit. Yuk kita langsung saja ke cara pembuatannya. 1. Potong bagian atas pir, sekitar 1/3 bagian atasnya dan jangan dibuang. 2. Kerok bagian tengah pir, tujuannya untuk tempat penyimpanan jahe. 3. Masukkan jahe yang telah ditumbuk ke dalam bagian yang sudah dikerok. Selanjutnya, tutup dengan bagian atas pir yang telah dipotong sebelumnya. Siapkan alat kukus, lalu masukkan pir ke dalamnya. Kukus pir dengan api kecil sekitar 40 menit. Angkat pir dari alat kukus dan pir siap dihidangkan. Perpaduan pir dengan jahe akan menghasilkan rasa manis dari buah pir sekaligus rasa hangat dari jahe, sehingga dapat meredakan tenggorokan. Pir kukus ini cukup mudah untuk dibuat sendiri di rumah.